إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДиъолгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 143-гӀа аят. Бадрехь тӀом дӀаболу, Бадрехьа элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца уьш, цара толам боккху. ТӀаккха цара толам баьккхича, бухахь цигахь ца хилла болу асхьабаша, бухахь хилла болу асхьабаша, Мадинатехь бисина болу асхьабаша, шайлахь къамел до, уьш 13 хилла аьлла ду. Тхо цига хиллехьара, оха цигахь иштта хӀара дина хир дара, важа дина хир дара, со летта хир вара цигахь, суна ас иштта оццул вийна хир вара, иштта летта хир вара со бохуш, цара къамел до. Иштта дӀакхелхина хир вара со, декъала хилла хир вара со, я доцца аьлча, ша чӀогӀа тӀом бина хир бара, ша хиллехьара, ша хӀара а, вара а дина хир дара бохуш, цу 13 стага къамел до. Юханехьа цу Бадрехь ца хиллехь, уьш Ухьуд тӀамехь нисло. Амма цу Ухьуд тӀамехьа и Бадрехь шаьш дина хир дара бохуш дерг Ухьудехь цара ца до. Дала цу хьокъехь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Шу дан ма дара кхалха лууш, и валар дезаш, и цу тӀамехь хиллехьара ас хӀара, важа дийр дара бохуш. ХӀокху меттехь Ухьудехь хилча хӀун хилира шуна, боху Дала? Шуна ган ма гира иза. Бахьанаш тӀе ма хиттира шуна. رأيتموه аьлча, бахьанаш тӀе ма хиттира шуна, ган ма гира шуна. Цигахь хӀинца довда хӀунда девдира шу? Цигахь уьш муха хилла хьуна аьлча, ломара тӀенаш чу бисча Ухьудехьа, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьа ма биса аьллачехь. ТӀаккха иза Халид бин Валидин, Дела реза хуьлийла цунна, цу хенахь иза ийман диллаза ву, цунна го уьш охьабиссина. ТӀаккха цу кепара Халидина хаало, Дела реза хуьлийла цунна, уьш охьабиснехьа, ша го тесна хьан тӀевалург хилар, шега хӀорш эшалург хилар. ХӀокху агӀор мушрикаш бу, бусалба нах царна тӀаьхьа уьдуш бу, уьш дӀа а уьдда аьлла. Амма царна букъ тӀехьа хьаршхула схьавогӀуш Халид ву, Дела реза хуьлийла цунна, шен тӀамхошций. Цу кепара тӀаккха уьш шаьш юкъа боьхкиний, хууш цигара уьш бовда. Халидина хаьа шайна лома тӀера секха Ӏаддетта кхин цхьа а воций. Цигахьа уьш бовда а бовда, кхера а ло. Амма царах ца бевддаш, ца кхерабеллаш бу. Масала, Анас бин Малики, радияллаху Ӏанху, деваша, Башар бохуш хилла иза, Дела реза хуьлийла цунна, цигахьа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина вийна аьлча, цо аьлла, нагахь санна и дӀакхелхинехьа, قد بلغ аьлла, цо шена тӀедиллинарг чекхдаккхина, дӀадовзийтина, кхелхина и дӀа. Мила ву шух Делан динна гӀо деш, соьций дӀакхалха вай, дӀа и санна цунна тӀаьхьа дӀадаха деза аьлла, дӀа чу иккхина цо тӀом бина, букъ ца тухуша, иза дӀакхелхина цигахь. Дала декъала войла иза, радияллаху Ӏанху. Амма со хӀун ала гӀерта аьлча, цигахьа букъ ца тоьхнарш бу, амма хӀара 13 шаьш ишттан-вуьштан къамел динарша, цара букъ тоьхна цигахь. Цундела Дала боху: وقد كنتم تمنون الموت. Шу дан ма дара хьалха, шу тӀемехь хилча, Бадрехь шаьш ишттан-вуьштан хӀара доккха зе дина хир дара мушрикан бохуш. ХӀинца хӀокху Ухьудехь довда хӀунда девди шу, боху Дала. Дала иза царна Ӏиттарш еш ца боху, боху Ӏеламчу наха. Дала иза хӀунда бохуш ду царна, ма дийца шаьш ден доцург, хӀунда аьлча шуна ца хаьа хӀун хир ду. Хьал тӀехӀоттаелча хӀун хир ду ца хаьа. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تتمنوا لقاء عدوكم واسألوا الله العافية. Шуна ма дезийла, ма бахийла, аша мостагӀчун дуьхьал кхетта валахьара со, хӀинца цуьнан дуьхьал кхаьчча ас ишттан-вуьштан тӀом бийр бара бохуша, къамел ма дойла аша, мухӀли а паргӀато ехийла аша. Амма فإذا لقيتم فاصبروا, амма шу мостагӀчун дуьхьал кхетий шу, тӀаккха собар де. ХӀунда аьлча уггар даккхийчу къинойх къа ду التولي يوم الزحف. Хьо мостагӀчун дуьхьал кхаьччул тӀаьхьа букъ тохар. ХӀунда аьлча цигахь хаа хаийла: واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. Шуна хаийла, баккъала ялсамани таррашна ӀиндагӀан кӀелахь ю аьлчи, хьуна мостагӀа гинчул тӀаьхьа цуьнан вада ца воцуш хьо латахьа, хьуна ялсамани ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. لم تقولون, боху Дала, аша хӀунда олу шаьш ден доцург дийр ду? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Цхьа шен кепара маьӀна ду цуьнан, Аллахьан кӀордийна, аша дуьйцуш бохуш, шаьш ден доцург дийр дара бохуш. я шаьш деш доцург дуьйр до бохуш. ХӀунда дуьйцу уьш? Амма «إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص». Амма АллахӀана беза шен дуьхьа, шен некъа тӀехьа нийса дӀабоьттина болу пен санна, галла а ца буьйруш, нийса дӀа а хӀиттина, шен некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах, уьш шена дукха беза. Амма ас хӀара дийр дара, важа дийр дара, и дийр дара бохуш, къамела тӀехь чекхбовлуш болу нах шена ца беза боху Дала. Иза муьлххачу хӀуманна тӀаьхьа а ду иза. Иза Делан некъа тӀехь къахьегалла хиларал тӀаьхьа а дац, муьлххачу хӀуманна тӀаьхьа а ду иза. Масала, соьгахь Ӏилма далахьара, ас иштта Ӏилма дӀадовзуьйтур дарий, со вохавер вацарий, кхелалур вацарий, я соьгахь иштта рицкъ хилча, аса-м иштта сагӀа лур дарий, аса-м кхоор дацара, хӀунда доцучо-м и кхоадо, хьажа оццул сагӀа доллушехь, оццул сагӀа аьлча, оццул шен даьхни доллушехь, цо и кхоадо, аса-м кхоор дацара хьуна бо. Далла хьо дика вевза, ахь цо луш дерг ца дала там бара. Ахь цо луш дерг ца дала там бара. Хьо цул а чӀогӀа пис хила там бара. Далла хьо дика вевза хьуначул а. Цундела Дала хьоьгара жоп ца дехархьама ца делла хила там бу хьуна и рицкъ. Цо, масала, цхьа 10 боберан ло сагӀа, 1000 боберан дала йиш долуш, ахьа иттанна а ца дала там бара. Далла хьо дукха дика вевза. Цундела ма ала, ас хӀара ди, и хилча хӀара дийр дара, иза Далла дезаш къамел дац цкъа далахь. ШозлагӀа далахь хьуна айхьа хӀун дийр дара ца хаьа, тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа бен. Хийла хьуна ледара хетарг майра а хуьлу, хийла хьуна майра хетарг ледара хуьлу. И цхьаъ ду, шолгӀаниг, тахана майра хилларг кхана ледара хуьлу, селхана ледара хилларг майра а хуьлу я Ӏаксехь хуьлу. Доцца аьлча, и майралла йогӀуш, йоьдуш хӀума ю. Цундела ду иза, тахана майра верг кхана майра воцуш а хуьлу, кхана майра воцург майра волуш а хуьлу. Иза Дала луш, хьаоьцуш хӀума ду иза. Даиман цхьана майраллехь лаьтташ ца хуьлу, иза наггахь болу нах бен бац иштта. ХӀунда аьлча и кхерам богӀуш, боьдуш хӀума ду, иза шен лаамехь хӀума а дац. Дала и кхерам ма, жима болу кхерам ма Дала даг чу биллина бу. Эцу кхераме хьаьжжина кхидӀа лелаш ву хьо. Цундела доцца аьлча мегар дац иза ша тӀеӀоттавелча, ша иштта къа де дийр дай, ша чекхвер вай бохуш долу хӀума. ТӀаккха цхьана мушрико аьлла, ша Мухьаммад вийна, цо цунна тоьхна и лазийна хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ша и вийна аьлла, иза ведда дӀавахана хилла мушрик нахана кхаъ баккха. ТӀаккха и кхелхина и вийна аьлча, дуккха а берш бух бевлла, церан дегнаш охьаэгна, дог-ойла дӀаяьлла, хӀара-м дӀадела аьлла. ТӀаккха Дала кхидӀа боху: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل». Ткъа Мухьаммаде, боху Дала, и ва ма вац шел хьалха дӀабахана болу пайхамаршах санна цхьа пайхамар бен. Дин цуьнах доьзна дац, боху Дала. Дин цхьаллиг цхьана пайхамарх доьзна дац. Пайхамарш хьаъ боху дӀа а боьлху. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчу хенахь цхьана асхьабо хӀун аьлла? Шен гӀала дӀа а вахана, и гӀала цуьнан хилла галъяла гӀерташ. Муртадаш хила гӀерташ, кечбелла хилла-кх уьш. ХӀан, пайхамар дӀавели, тӀаккха ислам дин дӀадели аьлла, эцу тӀе бахка гӀерташ. Цо и кхетта, цо сиха ван а ван шен гӀале аьлла: «Мухьаммад пайхамарал хьалха цхьа а пайхамарш баьхкиний?» аьлла. Вукхара: «Баьхкина», аьлла. «Шуна уьш гина хууш ду шуна я Ӏилманца хууш ду шуна?» аьлла. «Ӏилманца хууш ду-кх», аьлла, хӀунда аьлча ган ма ца гиний царна Нухь-пайхамар, Лут-пайхамар, ХӀуд-пайхамар, Салихь-пайхамар, Закария, Яхья, Муса, Ӏийса, тӀаккха ХӀарон. Уьш ган ма ца гиний царна, Идрис, Ӏалайхимуссалату вассалам. Уьш шайна гина бевзаш бу шуна, цунна хаа ма хаьий, уьш ца гиний цунна. Я Ӏилманца хаьа шуна? Ӏилманца хаьа, Къуръанца дийцина хаьа, аьлла. ТӀаккха мичахь бу уьш хӀинца, аьлла цо. ХӀинца мичахь бу уьш? ДӀакхелхина-кх, аьлла. ТӀаккха хӀара иштта дӀакхелхина-кх уьш санна, аьлла. Шу цецван долу, уьш дӀакхалхийта магуьйтуш ду аша, хийла уьш боцуш кхин ма хиллий-кх пайхамарш, хӀунда аьлча: «ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك», ма боху иза Дала, ша пайхамарш бу цхьаберш, шуна бийцина 25 бен вац Дала уьш вуьйцуш верг, шайн цӀерашца. Уьш кхин а дуккха ма хилла бӀеннашкахь, ша берриге Дала ца буьйцу. ХӀара вара, иза вара, эцу хенахь веана, цу метте веана и вара, цуьнан цӀе хӀара яра, цуьнан ден цӀе и яра бохуш, Дала уьш ца буьйцу. Дала шена луъург вийцина, ца лууш верг ца вийцина. Амма уьш кхин а дукха хилла. ТӀаккха цо аьлла, уьш шуна бевзаш бара, шуна гиний уьш, ца гина. Амма уьш хилале шеко яц шу? Яц. Вай эцу кеппара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш санна кхелхина-кх. Дуьнен да а, нана а долуш, дуьнен чу ваьлла иза, шен цхьа юьхьиг ю цуьнан, йист ю цуьнан, и йист тӀекхаьчча, и дӀакхелхина. Кхин цхьа хӀума дац цигахь, боху цо. ТӀаьхьа меттехь кхетта уьш, эццахь динах боху а ца бохуш, чекхбевлла уьш кхидӀа бусалба а болуш. Цундела Дала боху, и боьдуш тӀом болуша шайтӀо мохь хьаькхна, цӀох тоьхна цо, мушрико аьлла, Мухьаммад вийна ша аьлла, цо лазийна хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цу тӀехула тӀе шайтӀо мохь тоьхна. «قتل محمد» аьлла, «محمد» аьлла, Мухьаммад вийна аьлла. ТӀаккха и дукхаберш церан дог-ойла охьайоьлла, дӀаяьлла, хӀинца дӀадели хӀара аьлла, вай ийши, дӀадели хӀара шадерг аьлла. Цундела Дала боху: «وما محمد», ткъа амма Мухьаммад ва ма вац, «إلا رسول», пайхамар бен Дала ша ваийтина. «قد خلت من قبله الرسل», хьалха дӀабаьхкина, хьалха бахана баьхкина болу пайхамарш санна царах цхьаъ бен вац и. Аьлча уьш санна адам ду и, юуш, молуш, дуьнен чу ваьлла лийр волуш. Цо хӀун гойту, нагахь санна, цуьнан маьӀна кхин хӀун ду, нагахь санна шу Мухьаммадан Ӏибадат деш хиллехь, ткъа Мухьаммад дӀаваьлла шуна боху Дала. И дуьнен чу а ваьлла, и дуьнен чуьра дӀа а вела. Ткъа шу шена Ӏибадат деш хиллехь, ша волуш ву шуна боху Дала. «فإن مات أو قتل», нагахь санна и велча, я и вийча, дӀакхелхча, «انقلبتم على أعقابكم», шу керчар ду, шу Ӏункар хӀуьттар ду, шу духадевр ду, аша букъ тухур бу. ТӀаккха боху Дала: «ومن ينقلب على عقبيه», мила валахь шух Ӏункар хӀоьттинарг, вухаваьлларг, букъ тоьхнарг, «فلن يضر الله شيئا», Аллахьан цо дан зен ма дац. Шу шадерриге керста хилча, шена хила зен ма дац, шу шадерриге бусалба хилча, шена хила пайда ма бац боху Дала. «ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه». Мила валахь а Делан некъа тӀехь къахьоьгуш я ийман диллина, я муьлхха цхьа Ӏамал еш, цо шен дегӀана еш ю и Ӏамал боху. Мила валахь ийман диллинарг, цо шен дегӀ кӀелхьардоккхуш диллина ду ийман. Ахь ийман диллича шен тӀе, кхеташ ца диллича шен охьадолуш хӀума дац боху Дала. Кхечанхьа. «كتابا مؤجلا». «على عقبيه فلن يضر الله شيئا». Шу шадерриге динах духадевлча, шу шадерриге керста хилча, шена бала пайда ма бац. Шена хила зен ма дац боху Дала. Аша ийман диллича, я бала пайда ма бац, «وسيجزي الله الشاكرين». Амма гӀарчӀ аьлла чекхваьлла, ша диллина долу ийманца ша валлалц дӀаваханарг, я ша кхалхалц дӀаваханарг, цунна ша дика чӀагӀо бекхам бийр бу. И бекхам Дала хӀокхуьнан бийр бу аьлла доза ца тоьхна боху Ӏеламнаха. Цо гойту цунна бекхам инзаре чӀогӀа боккха дика хиг хилар. Эхарт дийнахь бен цунна гур боцуш. Аьлча хӀоккхул ял лур ю хьуна аса аьлла, Дала доза ца тоьхна цигахь. ТӀаккха цо гойту и ял, и цуьнан эхарт дийнахь ялсаманехь хин долу дарж, и чӀогӀа доккха ду боху Ӏеламнаха. Цундела Дала аьлчи, Дала шегахь дитина иза кхидолу хӀума санна, цунна ял дӀаяла. Ахь ийман диллира, эцу хьайн ийман тӀехь хьо вала ма везара чекхвелира. Ша лур ю хьуна ял, ша лур бийр бу хьуна бекхам эхарт дийнахь, инзаре йоккха дикаца тоьллача ялсаманца. «وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله». Хаийла шуна, Мухьаммад хуьлийла и кхелхинарг, я муьлхха шуна цхьа дукха везаш, уллера гергара, я хьан доттагӀа хуьлийла, башхо яц, милла цхьаъ лахь а, и ла ма ца ле Аллахьан пурбанца бен. Аьлчи вай олу, масала, и циге ца ваханехьара, хӀара ца хиллехьара, догӀа ца динехьара, кхелхина хир вацара, велла хир вацара, бакъ дац иза. Цо и динехьара, ца динехьара, и ваханехьара, ца ваханехьара, и кхелхина хир вара я и велла хир вара. Валарна цхьаьллиг цхьа бахьана оьшуш дац, валарна цхьа бахьана бен дац. Иза шен хан тӀекхачар. Вайна ма-хаъара, Дала биъ бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа адаман ненан кийрахь долчу цу беранна чу са ду кхуллуьйтуш. Цунна чу са кхуллучу хенахь цунна яздеш хӀумаш ду. Царах цхьаъ хан ю, хӀоккхул вехар ву хьо аьлла. Мел хан язъе ас цунна, сан Дела, олу малико. ХӀоккхул хан язъе цунна, олу. И хан язйо цунна, и хан цо йоккхур ю. Сийна цӀе яьлла боьдуш тӀам балахь, и хан тӀе ца кхачахь, и лийр вац. Яьлла йоьдуш цӀе ялахь, цу цӀергахь и лийр вац. Башхо яц, и хан тӀе ца кхачахь, и вен цхьа хӀума дац кху дуьнен чохь. И вайн дуккха а гина хӀуманаш ду уьш. Хьан хан тӀе ца кхачахь, хьо лийр вац. Хьан хан тӀе кхаьччул тӀаьхьа хьо шура кӀайчу меттахь Ӏуьллуш валахь, хазна а беш, хьо лийр ву. Цундела Дала боху: «بإذن الله», хьан валар шен карахь ду. Шен пурба доцуш хьо лийр вац, хьан хан тӀе кхаччалц. كتابا مؤجلا, ша яздина дӀатоьхна ду боху иза, хӀокху хьенех ву минех хӀокхул вехар ву аьлла. Цундела малакул мовт, цигахь деана ши хьадис ду. Цхьана хьадисехь малакул мовт тӀедогӀу, Ӏалайхиссалам, хӀора адаман. Дийнахь пхоьзза, кхечанхьа ворхӀузза аьлла а ду. Хьенех ву минех аьлла. Хьан меттиг, хьан хан еша а йоьший дӀадоьду иза. Хьенех ву минех хӀокху хенахь, хӀокху меттехь вала везаш ву. ХӀинца хьан хан тӀекхачаза ю аьлла. Цунна бен дац, тӀамехь хуьлийла хьо, я тӀом боцучу меттехь маршонехь хуьлийла хьо. Башхо яц, могуш хуьлийла хьо, цомгуш хуьлийла хьо. Хийла могуш стаг ле вайна, хийла цомгуш стаг дуккха а веха вайна. Хийла жиманиг ле вайна, хийла дуккха а шерашкахь веха вайна. ХӀунда аьлча хан тӀекхаччалц вехаш ву иза. Хан тӀекхаччалц тӀехь леш ву иза. Бахьана далахь а, дацахь а. Цундела Дала боху: «إلا بإذن الله». Шен пурбанца бен леш вац цхьа а. «كتابا مؤجلا», шена тоьхна долу зорбанца, йозанца. И тӀекхаччалц тӀехь и леш ву. Аьлча шу тӀамехь дара аьлла, шу кхелхаш дац боху Дала, шу леш дац нагахь санна шу хан тӀе ца кхачахь. Хийлаза тӀом бийр бу ахьа, хьайн хан тӀе ца кхачахь, ла а ца леш, дӀа а ца кхелхаш. Хьуна тӀе мел яккхий тоьпаш еттахь, хан тӀе ца кхаьчнехь, хьо лийр вац, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Эцу хӀуманах ца тешаш верг я бусалба вац, хӀунда аьлча Дала ма бохуьйту, ша тоьхна йолу хан чекхъяллалц хьо лийр вац. ТӀаккха цунах ца тешаш верг, иза керстанал хуьлу, хӀунда аьлча и хан Дала тоьхна ю. ТӀаккха кхечо цхьа тӀамехь хилча, цо хьан яц еш санна хуьлу иза. Амма хьан хан яцлуш яц я яхлуш яц. Хьан хан АллахӀан карахь ю, цо тоьххалг ахь йоккхур ю. Муьлххачу меттехь хьо хиларх. «ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها». Цигахь хӀун хилла? ТӀаккха бусалба нах Бадрехь дуьххьара, Ухьудехь. Дуьххьара бусалба нах, и мушрик нах эшабо, бойу цара уьш, вуьш кхелалой дӀабовду. ТӀаккха хӀара бусалба нах царна тӀаьхьа бовду, уьш дӀа а уьду. ТӀаккха цара охьакхиссина долу герзанаш, шаьш байина болчеран герзанаш, кхидӀа долу церан ахчанаш, массо а хӀуманаш, церан говраш, эмкалш, церан йисина, церан тӀоьрмигаш, и шайна хӀуманаш хьалаехьош бу тӀаккха бусалба нах. И гуш ду лакхахь болу, ломан тӀехь болчарна. Цара хьалахьош ма ю и хӀонс а, тхуна а еза олу, уьш охьабуьсу. Цигахь и царна ма ца хуьлийца тӀаккха. Цундела боху Дала: «ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها». Ткъа мила валахь шу, дуьненан цхьа хӀума дезаш далахь, ша шуна лур ду цуьнах цхьа дакъа. Аьлча шу дуьненан хӀума а дезна, и хӀонс а езна, шайга охьа ма дисса аьлча цу ломара, тхо дойушгахь охьа ма дислаш, оха толам баьккхинагахь охьа ма дислаш, тхо хьозарчаш дуушгахь охьа ма дислаш, шайна ас пурба даллалц охьа ма дислаш, аьллера Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма уьш шайн керста нах дӀабовдуш ма гинна, бусалба нах царна тӀаьхьа бовдуш ма гинна, бусалба нах хӀонс хьалахьош ма гинна, вай толам баьккхина, кхидӀа хӀокху гу тӀехь вай Ӏийна дан хӀума дац аьлла, уьш охьабуьсуш бу. ХӀонс хьалахьо ву кхаьрций, цундела Дала боху: «ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها». И хӀонс езна охьадиссира шу. Ша цу дуьне дезачунна дуьненах цхьа хӀума лур ду шуна аьлчи, и дуьне бахьанехь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра доха а дина охьа ма диссира шу. Шу бакъо яцара охьадисса, боху цо. Шу цигахь латта езаш дара, кху дуьненах сийна цӀе йолуш елахь. ХӀунда аьлча Элчан омра ду аша дохош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бахьана долуш шуна эшам хилла. «ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها». Амма шена хуьлуш кху дуьненах сийна цӀе яьллехь, Дала а, юха цуьнан пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерг динарг чекхволуш верг, цунна ша эхартан ял лур ю, боху Дала, ялсамане. «وسنجزي الشاكرين». Юха боху Дала ша баркалла олучарна, аьлчи, дила ма-деззара ийман диллина, я ма-еззара дика Ӏамал еш болчарна ша дика чӀагӀо юха бекхам бийр ма бу, боху Дала. «وكأين من نبي», мел хийла пайхамар, боху Дала, кху дуьнен тӀехь, мел хийла пайхамар, «قاتل معه ربيون», хийла пайхамар ву, боху Дала, шена тӀаьхьахӀиттина нах болуш летта, кхелхина. «كثير فما وهنوا لما أصابهم». Уьш охьа а ца ийгира, церан бакъаш сатта а ца белира шайна хилла долу зен. Аьлчи хийла пайхамар вийна, дӀакхелхина, боху Дала. Шайна хьалха ваьлла пайхамар вийча я дӀакхелхича, цунна тӀаьхьахӀиттинарша охьа ца ийгира церан бакъаш, охьа ца ийгира, церан бакъаш кег ца белира, уьш бух ца бевлира, уьш чекхбевлира. ХӀунда аьлча цара ийман диллинарг дуьххьара массо а веана волу пайхамаро хӀун боху? АллахӀе ийман дилла ма боху цара. Массо а веана волу пайхамаро хӀун боху? АллахӀ цхьаъ ве ма боху цара. Массо а пайхамаро деана долу хьукам АллахӀе хьукам ма дайца, хӀай пайхамарш хьан бохуш бу, дӀабоьлхуш бу. Амма АллахӀ даиман вуьйш ву. ЦӀа леш вац, сийлахь волчу. Цундела массо а пайхамаро вуьйцуш верг АллахӀ ма вайца, ша вац. Амма пайхамар къобал вахь Дала и ваийтина дела. Дала ваийтина дела къобал веш вахь иза. Цундела Дала боху: «فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله». Шайн АллахӀан некъан тӀехь шаьш къахьоьгучу хенахь мел доккха зе хиларха, уьш гӀел ца лора, охьа ца таӀара уьш. Бакъаш ца кеглора церан, бух ца болора уьш. «وما ضعفوا», я АллахӀан некъан тӀехь къахьегар тӀехь а гӀел, хӀа, тоьар ду кхидӀа вайга хӀумма дан ца ло олий, бух ца болора уьш, боху Дала. «وما استكانوا», я сийсаз ца хилара уьш, боху Дала. Совца ца совцара уьш, боху Дала, цхьана меттехь. КхидӀа муха а шаьш бахалуччул дӀагӀора уьш. Шаьш, шайн Ӏалашо, шаьш дан гӀерташ дерг, и саца ца дора цара, шайна хьалхаваьлла волу пайхамар дӀакхалхар. Муха а дӀагӀора уьш, чекхбовлура уьш, боху Дала. «والله يحب الصابرين», АллахӀана беза собаре болу нах. Вай хьалха дийцира, и Ухьудехь уьш эшна эшна. Ши бахьана цаьргахь хилла де. Дуьххьалениг собар ца хилира цаьргахь. «بلى إن تصبروا وتتقوا», ма боху иза Дала цигахь. ДӀа цхьа а шеко яц, ша шуна маликаш дохкуьйтур ду, амма нагахь санна аша собар дахь, шу шех кхера а кхерахь. Делах кхерар хӀун ду цигахь? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттах ма довлаш, и меттахь Ӏелаш аьлча, шайна кхидӀа мел хӀуъа хетахь, шайна дика хетийра царна, вон хетийра царна, цо аьллачехьа Ӏан безаш бара уьш. Уьш ца Ӏара собар дац цаьргахь хилла, уьш ца Ӏара Делах кхерар лахдаьлла церан. Цундела Дала боху: «والله يحب الصابرين», шена собаре берш дукха беза, боху Дала. Аьлча хьуна Делан некъа тӀехь даиман хир ю хало. Даиман хир хьо лазор ву, кхелхар ву, шело, мацал, хьагал, кхерам, сийсазал, шадолу хӀума хир ду хьуна. Амма АллахӀан гергахь хьо даиман толамехь хир ву, сийлахь хир ву. Нагахь санна хьо цо бохург деш валахь, хьо собаре валахь, цо бохург хьо кхочушдеш валахь. Таханлерчу дийнахь вайна хьалха дуьйлла пайхамарш бац, амма таханлерчу дийнахь даиман хьалха буьйлуш нах бу. ЦӀа далахь, иза наха бохург де, хуьлийла иза бусалба паччахь, хуьлийла иза я иза паччахьо хьалхахӀоттийна цхьа бусалба стаг, я хуьлийла и бусалба шу нахана юкъахь хьалхаваьлла цхьаъ. Цо бохург де, хьайна дезахь а, ца дезахь а цо хьоьга бохург. Цо хьайга бод хьекхабе бахь, бод хьекхабе. Цо хьайга хӀума шийтта бахь, хӀума шийтта. Цо хьайга даиман хьо гӀаролехь хир ву, хьо бекхий хир вац бахь, даиман со хӀунда хуьлу ца бохуш дӀахӀотта. Хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валахь, хьо цунна гӀуллакхаш деш вац, хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву. ТӀаккха толам безахь, иштта бен боккхуш бац. Аса хӀоккхул диний, тоьар даййи, хьо балха виъна вац. Хьо балха виъна вац, Ӏуьйранна 8 сахьт даьлча балха дӀавоьдуш, суьйранна 5 сахьт даьлча хьавогӀуш, Делан некъа тӀехь къахьегар иштта дац. Делан некъа тӀехьа: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», ахьа АллахӀан Ӏибадат дойла, хьайна тӀе валар даллалц. Аьлчи, хӀокху хенахь Ӏибадат деш, доцу хенахь ца деш иштта дац. Хьо даиман хила везаш ву АллахӀ цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш. Цундела боху Дала: «والله يحب الصابرين», АллахӀана дукха беза собаре нах. Аьлчи шаьш Ӏибадат дечу хенахь, АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгучу хенахь, тӀейогӀуш йолу халонна, балана, сингаттамна, гӀайгӀанна, цатомна, цамгарна, къелана, кхераманна, шелонна, йовхонна цара до собар. Ца совцу уьш, бух ца бовлу уьш, кхера ца ло уьш, чекхбовлу уьш. Я толам боккхуш, я дӀакхелхаш. «وما كان قولهم إلا أن قالوا», и хьалха дӀабахана болу пайхамарш барий, боху Дала, Ӏалайхимуссалату вассалам, царна тӀаьхьахӀиттина болу церан раббанийюнаш барий, церан асхьабаш. Цара ала ма ца алара хӀара дешнаш бен, боху Дала: «ربنا», тхан Дела, «اغفر لنا ذنوبنا», тхан къиношна гечде ахь, «وإسرافنا في أمرنا», оха эрна дойуш долу хӀуманна, масала, кегий къиношна, оха эрна яйъина йолу ханна, я оха дан дезарг ца динехь, дан ца дезарг динехь, цу хӀуманна, «وثبت أقدامنا», хьайн некъа тӀехь тхо догӀу ца довлуш, тхан когаш чӀагӀбе ахь, тхоьга бакъаш ма тохийталахь хьайн некъа тӀехь. Пайхамар дӀакхелхинера аьлла, тхо хӀинца дукха ма довлийталахь, тхо ларделахь, тхо Ӏалашделахь, олий доӀа дора боху цара. ХӀинца пайхамар дӀакхелхинера аьлла, тхан дегнаш охьа а эгийти, тхан дог-ойлий дӀа а ялийти, тхо кхера а далийти, тхо дукха ма довлийталахь, саббит акъдамана, тхан когаш чӀагӀбелахь, пайхамар дӀакхалхар хьо волуш ма вайца, тхо Ӏибадат хьуна деш ма дайца, хьан дин хӀинца долуш ма дайца, ислам дин адаман тӀера дуьйна схьадогӀуш ма дайца, Ӏалайхиссалам. Амма пайхамарша хьабохуш дӀабоьлхуш бу. ХӀинца цхьаьллиг цхьаъ царах ван вац, кхин хир вац. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву, амма иза пайхамар санна вогӀур волуш вац. Амма пайхамарш баьхкина бевлла, амма ислам дин даиман хир долуш ду. Къуръан даиман хир долуш ду, шен цхьа хан тӀе кхаччалц. Шен хан тӀе ма кхаьччина, иза схьаоьцур долуш ду, Дала вайна ма хаьара. «Ва саббит акъдамана», цара олура хьуна цу хенахь боху Дала, тхан когаш чӀагӀделахь. И муьлххачу Ӏамал тӀехь ду иза. Хьо муьлхха Ӏамал еш хуьлийла, башхо яц. Деле деха дезахь хьайна айхьа еш йолу Ӏамал кӀорда ца яйта аьлла. Хуьлийла хьо ламаз тӀехь, хуьлийла хьо сагӀа луш. Масала, сагӀа селхана делла тоьар ду ас олий, писал ма хилийта хьайга. СагӀа ло, селхана деллехь тахана ло, кхана оьшур ду хьуна. Эскепара вай Ӏалма-аллара шарахь я 10 шарахь ахь Делан некъа тӀе къахьегча, я Ӏилма Ӏамийча, я Ӏилма дӀахьехча, хьан хӀокхо ас дина тоьар ду ма ала. Саббит акъдамана, сан когаш чӀагӀбе ахь, со вон ма валийта, сан дог чӀагӀде ахь, бохуша, кхидӀа чекхвала дӀагӀо хьо кхалххац, хьо валлац. «Вансурна Ӏалал къавмил кафирин», олура боху цара тӀаккха кхидӀа. ХӀай тхан Дела, ло ахь тхуна иштта толам керста къоман тӀехь. ХӀунда луш бу керста къоман тӀехь толам? Керста нах даиман къахьоьгуш бу, тӀагӀут дӀахӀотто гӀерташ. АллахӀан дуьхьал долуш долу кхин дин дӀахӀотто гӀерташ, кхин шайн хьукмаш дӀахӀитто гӀерташ, шайн пачхьалкхаш дӀахӀитто гӀерташ къахьоьгуш бу уьш. Уьш АллахӀан мостагӀий бу, хӀора керста стаг АллахӀан мостагӀа ву, хӀора керста стаг АллахӀан тӀехь цӀе кхуллуш ву, хӀора керста стаг жоьжахати чохь хир волуш ву. Цо гойту, хӀора керста стаг хӀора бусалба стеган мостагӀа ву. Цо хӀун го, «Вансурна Ӏалал къавмил кафирин» бохург хӀун ду? Тхуна гӀо де ахьа, толам ло ахьа керста нахана тӀехь бохург хӀун ду? Керста нахана хьо дуьхьал хила везаш ву. Дашаца, ницкъаца, даьхнаца, Ӏилманца, массо а агӀор кепара. «Ва аӀидду лахӀум мастатаӀтум мин къувватин», боху Дала. Аша кечам бойла царна дуьхьала шайн ницкъаца. Кечам бар Ӏеламчу наха хӀун ду боху? Коьртаца а кечам бан беза, хьайн Ӏилманца а, хьайн ойланца а. Масала, олуш, эцу хьолехь ас хӀара дийр ду, эцу хьолехь ас и дийр ду, хӀокху меттехь иштта хилахь со водур вац, хьалххе. Хьалххе кечам бо, хӀун дича хӀун дан деза а Ӏамор ду ахь хьайна? ХӀун дича хӀун ца дан деза, муха хӀун хилла? Яхана йолу хенаш, цара хӀун дина, цара хӀун ца дина, масала, хӀара сурат Али Ӏимран, ах ца кхоччуш шадерриге а эцу Ухьуд тӀамах лаьцна ду хӀара. ХӀара Али Ӏимран, аххал ца кхоччуш, 87 аят иштта ца кхоччуш, эцу Ухьуд тӀамах лаьцна ду хӀара шадерриге а. И дуьйцуш дерг жима хӀума хиллехьара, Дала оццул дукха дуьйцур дацара хӀара. Вай хӀинца кхо де ду хӀара и дуьйцу, кхидӀа а дийца а ду хӀара. Иза чӀогӀа доккха хӀума ду и. Уьш хӀунда эшна? Уьш санна кхидӀа ца эшийта, цаьргара яьлла ледарло ца ялийта, царна Ӏиттарш ярхьама Дала дуьйцуш дац хӀара. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна Ӏиттарш ярхьама дуьйцуш дац Дала хӀара. Цаьргара хӀара даьллера шуна, цундела уьш ийшира шуна. Амма цара Бадрехь уьш иштта бара шуна, цундела уьш цигахь туьйлира шуна. ХӀокху меттехь эшам хилира, кхузахь толам хилира шуна царна бохуш, Дала вайна дуьйцуш ду хӀара. ХӀунда аьлча цаьргара хьехам хьаэцархьама. Царна эшам хилла долу хӀума вайга ца дайта, царна толам хилла болу хӀума вайга дайта, вайна даиман толам хилийтархьама тӀаккха. Цара динарг аша хӀара дахь, шу толам хир бу шуна, амма цара динарг аша хӀара дахь, Ухьудехь, шуна эшам хир бу шуна бохург ду иза. «Вансурна Ӏалал къавмил кафирин», цо хӀун гойту? Бусалба стаг керста стеган церан шинан цӀаьллиг цӀа гергарло хила йиш ца хилар, хирг ца хилар. Я и шиъ вовшийн цӀа а везарг хила ца хилар, я веза йиш ца хилар. «Вансурна Ӏалал къавмил кафирин» бохург хӀун ду? Тхуна гӀо де ахьа керста къоман тӀехь бохург. ЦӀаьллиг цӀа и шиъ цхьаьний Ӏайш йолуш ца хилар. Аьлчи а вовшийн резий волуш. ЦӀаьллиг цӀа керста стаг хьуна реза хир вац. Масала, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьалха дийцира, 13 шарахь церан цӀий ца Ӏано гӀерташ Макка Ӏийна и. 13 шарахь церан цӀий ца Ӏано, уьш цуьнан Ӏано гӀерташ, Ӏена а дина цара церан цӀий. Асхьабаш цара байъина. Зуда а цара йийна, таг цара вийна, уьш ойла йисте охьакхиссина цара мацалла уьш байъина, чул ялхаш, бес-бесара кепа-кепара. Амма тӀаьхьара Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара уьш ца баийта, цхьаберш цхьанхьа, кхин вуьйш кхечанхьа а цо уьш дӀаса а хьежийна шен асхьабаш. ЦӀий ца Ӏенадайта, дуьхьал ма лата, Ӏад тӀе шаьш дайахь, юханехь ша къайлаха цигара дӀавахана и цӀий ца Ӏано гӀерташ. Амма хӀетте хӀун хилла? Мединате дӀавахчий цара ца вуьту иза. ТӀаьхьа оьху уьш циге. ТӀаьхьа оьху уьш циге. Бадрехь иштта баьхкина, Ухьудехь иштта баьхкина, юханехь, Явмул Ахьзаб иштта дина, го бина царна. Ца буьту цара уьш Ӏад хӀуъа дичи. ХӀунда аьлча керста стаг цӀаьллиг цӀа реза хир вац, и мел генахь валахь догӀу бусалба стагана. И мел генахь шена хиларх цунна и новкъа ву. И хаа деза, хӀора бусалба стаганна хаа деза, ша керста стаганна даиман новкъа вуй. Керста стаг даиман ша вен гӀерташ, шена зе дан гӀерташ хир вуй. Амма нагахь санна керста стаг вай бусалба стаганна цхьа дика деш далахь, цуьнан цигахь бух дӀадиллина цхьа хӀума дуй хаа деза. Я и эца гӀерта, шен динах вух ваккха гӀерта, муьлхха цхьа хӀилла ду-кх цуьнан цига дӀадиллина. АллахӀ Дела воцчунна бен и хӀун ду хуур дац, амма и веза а веза, цуьнах къа а хетта делахь, цхьа гӀаддайна миска, хьо волчу Ӏа а ца витина, хьан веана ву-кх хьо, аьлла, хьоьх къа а хетта цо деш гӀо ма дац. ХӀунда аьлча иза керста ву, хьо бусалба ву. Керстанний, бусалбанний цу шина хӀуманна цӀаьллиг цӀа барт хир болуш бац, дуьненахь я эхартахь. И шиъ дуьненахь ду къастийна. Эхартахь ду и шиъ къастийна. Керстанал мичахь хир ду? Жоьжахати чохь хир ду. Бусалбанал мичахь хир ду? Ялсаманехь хир ду. И шиъ цӀа дац цхьаьний. Керстанал долчохь я бусалбанал хир дац, бусалбанал долчохь я керстанал хир дац. Масала, цхьаьллиг цхьаьна дог дац шена чохь бусалбанал далахь я керстанал долуш. Я керстанал далахь я бусалбанал долуш. Вай дуьйцург доккха керстанал ду. Доккха мунапикъал ду, доккха ширкал ду. И шега доккханиг дегга, цу чохь ийман дац. Цо хӀун гой ду? И шиъ даиман мостагӀалла лелош ду. Масала, цӀаьллиг цӀа иблисо ийман дуьллур дуй? ЦӀаьллиг цӀа иблисанна бусалба нахах къахетар дуй? Дац, хӀунда аьлча Къуръан чохь хьан ма боху, цо кхин ийман дуьллур долуш дац. Иза эхарт тӀе кхаччалца, «Ила явми юбӀасун», эхарт тӀе кхаччалца Ӏаддитина ас хьо аьлла. Дика ду, эхарт тӀе кхаччалца ша, шен болх бийр бу, нах галбаха гӀерташ къахьоьгур ду ша аьлла дуй. Иблисан цӀаьллиг цӀа бусалба стаг везар вуй, вац? ЦӀаьллиг хьан тоьар ду хӀоккхул ас хӀаллакбинарш-м аьлла, я ваьш догӀур долуш дуй и, дац? Цундела цо хӀун гойту? Эцу дешнаш хӀун гойту? «Вансурна Ӏалал къавмил кафирин». Даиманна керста стаг бусалба стагана зе деш хир ву, цундела боху эцу бусалба наха: «Тхан Дела, тхуна гӀо де ахь цу керста къоман тӀехь». Керста къам мила ду? Ша волу керста стаг ву. Башхо яц и миччанхьа Ӏаш волахь. Уьш цхьана меттехь Ӏаш хуьлийла я дӀасабекъабелла Ӏаш хуьлийла уьш. Керста нах даиман бу цхьаьний маьӀ-маьӀнехь уьш балахь а, бусалба стагана дуьхьал. Уьш шайна юкъахь церан дов хир ду, цабезам хир бу, хьагӀ хир ю. Амма бусалба стагана юкъахь и шадолу хӀума шайн дӀа а дуьллий, юхакегор ду вай олий, бусалба стаг ве уьш ала бовла. Даиман цу хенахь тахана, масала, Явмул Ахьзабехь хӀун хилла? Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бану Надирс, Бану Къайнукъаъс, кхечара, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт ма бинерий цара, хьоьца тӀом бийр бац, вай бертахь Ӏийр ду. Иштта-вуьштта. Бинера, амма хӀун дина цара? Маккахь болу мушрик нахаций барт бина, вай къайлаха тӀе а летта, эша а вина, дӀахьокху вай элча аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлчи, хьоьца бина болу барт цара бохош бу. ХӀунда аьлча царна новкъа ву иза. Бусалба стаг ша хилар новкъа ву царна. И хаа деза, башхо яц царна. Масала, ахь цӀаьллиг цкъа шайна зе дийр доцуш, хьо тап аьлла, гӀийла миска хьо Ӏийр волуш валахь, хьо цара Ӏойтур волуш вац. ХӀунда аьлча бусалбаналлий, керстаналлий цаьршинна ила явмил къияма, эхарт де тӀе кхаччалца цаьршинна мостагӀалла ду. Цаьршинна барт хуьлийла яц. Бусалбанал Ӏад Ӏийчий Ӏийр дац керстанал Ӏад. ХӀунда? Иблис даиман болх беш ду. Иблис даиман болх беш ду хьо галваккха гӀерташ. ТӀаккха и керстанал Ӏад Ӏийр дац. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. И собар дина, и гӀарч аьлла эцу динах, дин тӀехь, Делан некъа тӀехь, къахьегар тӀехь чекхбевллачарна Ша дуьненанна ял елира боху Дала. Аьлча дуьненан толам белира ша. ХӀонс елира ша царна. ثواب الدنيا, дуьненан толам белира ша царна, дуьненан хӀонс ло ша царна боху Дала. وحسن ثواب الآخرة. Эхарт дийнахь кхин диканиг ял лур ю ша царна боху, ялсамане. والله يحب المحسنين. Иштта АллахӀна дукха ма беза дика Ӏамалш еш берш, диканаш тоьлларш. Уьш муьлш бу? Уьш дера бу АллахӀа шайга де бохург шайн ницкъ ма-ббу деш, ма де бохург дуьтуш берш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчу хенахьа, цу дийнахьа, асхьабаша масийтта декъе бекъабелла хилла. Царах цхьаберш и ца кхелхина бохуш, вуьйш и кхелхина бохуш, тӀаккха цхьаберш ша хӀун дийр ду ца хууш, масала, Ӏела Дела реза хуьлийла цунна, шен чу дӀатийна иза, ша хӀун дийр ду ца хууш. ХӀунда аьлча царна цӀаьллиг цӀа тӀеӀоттаелла хӀума дац иза, пайхамар кхелхина боху. Цхьаболчара Муса пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, Дела волчу вахана ву иза, схьавогӀур ву бохуш. Амма Абу Бакр уггар массарел чӀогӀа ийман долуш, тӀаккха кхетам болуш, собар долуш, доьналла долуш хилла цигахь. Иза шен хӀусамнана йолчехь хилла, цунна и волчу стаг вогӀу, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина аьлла. ТӀаккха иза дукха чехка маса а хьавогӀий, иза Ӏайшат йолчехь ву, радияллаху Ӏанха, юха цунна тӀе тесна шаршу хилла, тӀаккха Абу Бакр шаршу хьатеттина хьажа а хьаьжна, цунна хьаьжа тӀе Абу аьлла, юха араваьлла иза. Ӏумар хилла, Дела реза хуьлийла цунна, Элча кхелхина аьллачунна, ша хӀара тур тоьхна корта боккхур ма бу бохуш, дӀа ца хьа, масала, оьгӀазвахана. ХӀунда аьлча уьш цецбевлла хӀума ду иза. ТӀаккха собар де саца аьлла Абу Бакарс, амма, радияллаху Ӏанху, иза важа хезаш ца хилла. Кхин цунна хаза а ца хезна, иза минбар тӀе хьала а ваьлла, Абу Бакарс аьлла, Дела реза хуьлийла цунна: «من كان يعبد الله، من كان يعبد محمدا فقد محمد مات». Мила валахь а Мухьаммадан Ӏибадат деш верг, Мухьаммад кхелхина шуна, велла шуна. И воцуш ву шуна. Цунна Ӏибадат деш волчо шен Ӏибадат сацо мегар ду шуна, и вац. «ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». Ткъа мила валахь АллахӀан Ӏибадат деш верг, иза дийна ву шуна, леш вац шуна, цо шен Ӏибадат кхидӀа дӀаде. ТӀаккха Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, хӀара аят дешна: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل». Ва ма вац Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха шел хьалха дӀабахана болу пайхамаршах цхьа пайхамар бен. Царел массарел гӀоле а ву и, сийлахь а ву и, амма уьш санна цхьа пайхамар бен вац иза. «أفإن مات», нагахь санна и лахь, «أو قتل», я и вехь, «انقلبتم على أعقابكم», шу юха духадевр ду, Ӏункар хӀуьттур ду шу, я бакъ тухур бу аша. «ومن ينقلب على عقبيه», ткъа мила валахь вухаваьлларг, «فلن يضر الله شيئا», цо АллахӀана дан цхьа а зен ма дац шен керстаналлица. «وسيجزي الله الشاكرين», АллахӀа бекхам бийр ма бу баркалла олучу нахана ялсаманица. И меттахь и аят шайн цӀаьллиг цӀа ца хезча санна, дуьххьара шайна хезча санна, ваьшта баьхкина уьш. Ӏумар цигахь, Дела реза хуьлийла цунна, гола охьавуьйжира боху, аьлча баккъал бакъ ду-кх и кхелхина аьлла, хӀинца и хӀума тӀелаца деза-кх шен аьлла. КхидӀа хӀинца и воцуш Ӏа дезаш ду-кх шаьш аьлла. Церан хьал вайна хуур дац, вай кхетар дац, хӀунда аьлча царна санна вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха веза аьлча, иза бакъ хир дац, вай цунах теша а теша, вай и къобал а во, вайна и веза а веза. Амма цаьрца и къийса безам ма таханлерчу дийнахь нахехь хир бацара. Амма, иншааллахӀ, вайна цуьнан шафаӀат хир ду эхарт дийнахь. Доцца аьлча, кху аяташ хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьуна хьалхаваьлла цхьаъ валахь, хьуна хьалхаваьлла цхьаъ валахь, и хьайна хьалхаваьлларг дӀакхелхча, я велча, я нахана цхьа дукха везарг гӀараваьлларг велча, дӀакхелхча, хьан дог а вайли дӀайолу, хьан дӀадели хӀара-м аьлла. Иштта ма хила. Иза дӀакхелхийтинарг, и валийтинарг АллахӀ ву, цуьнан меттана Дала хьуна кхиниг лур ву, кхин дика а волуш, ахь собар дичхьана, Далла хастам бичхьана. Дика нах дӀабоьлхуш схьабогӀуш бу, дика нах дӀа а боьлху, схьа а богӀу, амма АллахӀан дин даиман долуш ду, АллахӀ даиман волуш ву. Даиман Далла тӀе верза, хьуна мел дукха везарг, Мел дика хьуна оьшуш верг дӀавахча. ХӀокху аяташа кхин хӀун гойту аьлча, бусалба нах толам боккху, бусалба нах эшам хуьлу. وتلك الأيام نداولها بين الناس. И денош, боху Дала, нахана юкъахь керчош ву ша, боху. Аьлча цо хӀун гойту боху наха, بين الناس алар бахьана долуш Ӏеламчу наха хӀун боху? ЦӀа тахана бусалбачу нахана толам ло ша, кхана керста нахана толам ло ша. Тахана юханехь бусалба нахана эшам ло ша, кхана керста нахана эшам ло ша. И денош ша керчош ву, боху Дала. Тахана латта шуьйра хир ду шу, кхана латта готта хир ду шу. Вайна гина бусалбачу нахана толам боккхуш, вайна гина бусалба нахана эшам хуьлуш. Уьш шадерриге Делан карахь ду. Делан карахь, Делан пурбанца а доцуш, Делан омарца а доцуш, цхьаьллиг цхьаъ тола а ца тоьлла, цхьаьллиг цхьаъ эша а ца эшна, цхьаьллиг цхьаъ дӀа а ца кхелна, цхьаьллиг цхьаъ дуьнен чу а ца ваьлла. И шадерриге АллахӀан пурбанций, Цуьнан омарций, Цуьнан лааманций бен дац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.